Kemudian firman Allah, "Wa qala allazina utul ilma," yakni dan berkata mereka yang mempunyai ilmu. Dalam Al-Quran, Allah sering geukheun, "Wa qala allazina utul ilma," yang pernah berbicara, berkata-kata adalah orang yang mempunyai ilmu. Dan dimaksud dengan ilmu, nyoe secara kamoe beuet, alih al hinan kon alih al istighraq, kon ubena ilmu. Ilmu yang bermanfaat di dunia dan akhirat. Ilmu agama yang terdiri daripada tauhid, fikih dan tasawuf. Kemudian firman Allah, "Warasikhuna fil ilmi," yakni mereka yang mahir dalam ilmu. Rasikh, makna rasikh, mantap, mahir dalam bidang ilmu agama. Nyan nyang geupujoe oleh Allah. Dan firman Allah, "Wa qul rabbi zidni ilman," yang dikatakan olehmu, hai Muhammad, tambahi olehmu, ya Tuhanku, akan ilmuku. Dan demikian lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal malaikata latada'u ajnihataha li talibil ilmi." Nabi sendiri dalam doanya sering minta ditambahkan ilmu. Sedangkan kehebatan ilmu Nabi, Sayyidina Ali mengatakan, Rasulullah mengatakan, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Aku kota bagi ilmu dan Ali pintunya kota. Jadi perbandingan tingginya ilmu Rasulullah dengan ilmu para sahabat, termasuk Sayyidina Ali, sangat jauh. Kota Madinah. Meunyoe kota kan luwah that memandang dengan gampông, memandang dengan kemukiman. Begitu hebatnya ilmu Rasulullah. Sedangkan Ali babuha, pintu daripada kota tersebut. Tetapi Rasulullah dalam doanya, "Rabbi zidni ilman." Sebegitu tinggi, sebegitu banyak ilmu Rasulullah, tapi beliau selalu dalam doanya memohonkan kepada Allah supaya Allah menambahkan ilmu. Itu pertanda bahwa ilmu tidak ada batas. Meunyoe ureuëng nyoe kheun-kheun biasa peue, ibarat laut tak bertepi. Dia terpeluk keunoe. Ilmu itu ibarat laut tak bertepi. Ék talét hana habéh. Maka nyoe keuh mungkin kamoe dayah treb-treb, ma nanti lagée Pak Samsul Rijal, sabab gobnyan meuheuet keu geujak sikula, geujak u dayah 3 thon sagai, tu mangat teupat baréh kitab nahu saraf hana bak sikula. Ha, nyan geutinggai di lôn hideh. Ka geujak. Tapi akhé-akhé nyan meusaho neukalon. 4 thon peue 5 thon? 4 thon. Ayah gobnyan sendiri langsung bak lôn geupeugah, "Nyoe aneuk lôn, lôn peumeudagang siat mantong, lôn keu sikula beutinggi." Troh lagée cita-cita ayah. Ka doktor, eh? Dan ka jeuet keu wakil rektor, you know. Alumni MUDI. Man geukeubah lôn hideh, man uroe nyoe, malam nyoe geupeusaho lom lé Allah Taala. Ya. 35 thon lalu. 35 thon geukeubah lôn hidayah, gobnyan geujak sikula, tapi malam nyoe meusaho, tapi lôn nyang peugah haba. Doktor, ubé doktor na buku. Lôn ka peue hana. Malam nyoe lôn peugah haba na buku. Maka nyan ka siap nyan. Kamoe sabe meurumpok nyan. Bak MPU meusapat, bak peue, Huda. Bak Insafudin, ubena organisasi ulama masuk. Walau cuma 3 thon di dayah. Karena até geuh keu dayah mungkin. Nyan doa Nabi selalu minta supaya bertambah ilmu. Mam nyang geutanyoe ka leubeh lom. Sehingga kena geupeugah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntutlah ilmu daripada ayunan. Nyan jinoe kan hana lé bak ayunan nyan. Baby sister nyang peutimang ngon manyak. Nya kan? Meunyoe jameun ma tuha. Sabab ma droe kan teungoh sakét, bersalin. Nyan nyang hiro ngon manyak ma tuha. Jinoe hana lé. Kadang ma tuha nyan pih mantong suami, keupayan gak teumeung hiro cuco. Ha? Karena ka ramé-ramé aneuk miet kadang-kadang jadi ma tuha mantong timang cuco. Cuco mi timang tu lé baby sister. Jadi kadang lagu dangdut kah, atau lagu India kah dan sebagainya. Maka aneuk miet watée rayeuk zikir-zikir nyan ka hana jeuet lé. Tapi falillahil hamd, geutanyoe hana geupeuratéb kadang yoh ubit, ka geupeuratéb watée rayeuk. Ha, dan nyoe mungkin akan seterusnya geutanyoe berzikir selalu untuk membersihkan hati.